E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te mahana ʻāpī, ʻoutou hoa tē faʻaroʻo mai nei nā roto i tō ʻoutou mau fauraʻo, ʻoutou atoʻa tē faʻaroʻo mai nei i roto i te ʻutuāfare, te fare tāpeʻaraʻa nei, te fare maʻi ānei, ʻaore rā te mau motu atoʻa. Tae noa atu tē mātaʻitaʻi mai nei nā roto i tā tātou ʻāfata natirara, Hope Channel, Facebook, YouTube ānei. ʻIa ora na atoʻa te mau rave ʻohipa i te fare rātio LVDL, e tae noa atu te mau taʻata haʻapaʻo pitopito atoʻa. ʻIa haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou pāʻatoʻa i teie mahana. E māuruuru ā tō tātou fārereiraʻa. E Papi Viri, ʻia ora na atoʻa tāua i teie mahana, teie poʻipoʻi. Nō te mea ʻo tāua i niʻa iho, ʻeiaha ia moʻehia tē vai atoʻa ra tō tāua Fatu i pīhaʻi ia tāua. ʻIa parahi mai ā te Atua i roto pū ia tāua. ʻOutou pāʻatoʻa tē faʻaroʻo mai nei, e nehenehe atoʻa ʻoutou e niuniu mai i te rātio Te Tiʻaturiraʻa. Te nūmera 49 45 59 60. E haere ia tāua i mua i te Papi Viri, nehenehe ʻoe e faʻaoti mai tō tātou pureraʻa nā mua roa. Māuruuru. E faʻaʻino mai tātou mā te miti tō tātou pure. Te Atua, tō mātou Metua here i te ao ra, ʻo ʻoe e Iehova, te Atua o tā mātou e haʻamori nei. Te Atua o te ʻī, te aroha, e te hāmani maitaʻi. Te Atua tei tiaʻi, tei pāruru ia mātou e tae roa mai i teie taime poʻipoʻi. Māuruuru tō ʻoe faʻatiʻa faʻahou mai ia mātou, mai niʻa mai tō mātou mau taʻotoraʻa. E ʻua arataʻi mai ā ʻoe ia mātou i te vāhi mātauhia e mātou, i ʻō nei mātou e parare ai i te tahi vāhi mai roto mai tā ʻoe ra parau mau. Nō te tautururaʻa e faʻaitoitoraʻa ia mātou i roto i tō mātou tiʻaraʻa i mua i tā ʻoe parau i teie poʻipoʻi. Nō reira, ʻaita tō mātou e ʻaravihi nō mātou iho. Tē tāparu nei rā mātou i te mana o tō ʻoe Vārua Maitaʻi, ʻia parahi mai i roto pū ia mātou. ʻIa riro mātou i teie poʻipoʻi ei veʻa nō te faʻaararaʻa i teie nūnaʻa. ʻIa hiʻo i niʻa iho ia ʻoe te tumu nō tō mātou ora. Nō reira, e te Atua, tō mātou tē hinaʻaro tāparu ia ʻoe i teie taime nei. Te mau maitaʻi rau tā mātou i ʻore noa ʻaita ani ia ʻoe, tā ʻoe ra e ʻite ra ʻo te au nō mātou. Nā ʻoe te reira hōroʻa mai nā roto i te mana o tō ʻoe aro. Te mea te Atua i tā mātou pure, faʻaʻore i tā mātou hara, i roto ia ʻoe Ietu, tō mātou Faʻaora mau, ʻia ani atu ai mātou ia ʻoe i teie pure, e te māraʻa o tā mātou hara. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi tō tātou pure. Haere ia tāua, nehenehe tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati nō ananahi nei. Nehenehe ʻoe Papi Viri e faʻahaʻamanaʻo riʻi mai tā tāua haʻapiʻiraʻa inanahi nei. I tō hoa rā te huru, i roto hoa rā te aʻoraʻa a Nehemia. E tōna huru atoʻa i mua paʻi i teie mau ʻohipa i tupu ra, Papi Viri. E, ʻoia, māuruuru maitaʻi, e, ʻia ora na ā. Māuruuru faʻahou i tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi nei, nā roto i teie paraparauraʻa mai roto mai tā tātou pū. ʻIa nehenehe ā tātou ʻia itoito hau atu ā i roto i te tuatāpaparaʻa i te haʻapiʻiraʻa o tei haʻapiʻihia, ʻaore rā ʻo tā tātou i paraparau i te mahana nō ananahi ra. Tā tātou i paraparau te tahi vāhi nō niʻa iho i te mahana nō ananahi ra, i roto i te mau Ariʻi 1, pene 11, te aʻoraʻa tā Nehemia e aʻo mai ra ia tātou, nō niʻa iho i te taʻata, ʻia tāʻamuhia ʻōna i niʻa i tāna vahine, ʻo e tiʻaturiraʻa i mua i te aro o te Atua. E hiʻo rā tātou i ʻō nei, e aha paʻi te mea ʻo tei tupu i roto i te oraraʻa o teie ariʻi ʻo Toromona te iʻoa. ʻIte tātou i te parau nō teie taʻata. E tāmata rā tātou i te hiʻo i teie poʻipoʻi nei, mai tā tāua i paraparau nei inanahi ra. Te parau nō Toromona i roto i te pene 11, i roto i te puta Te Mau Ariʻi 1, i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 4. Nā ʻō ra, e hinaʻaro atu ra te ariʻi ra ʻo Toromona i te vahine ʻē, e E rave rahi, ʻaore aʻera i haʻapaʻo i te tamahine a Faraō anaʻe ra, ʻo te ʻāti Moapi, e te ʻāti Amona, e te ʻāti Etoma, te ʻāti Titona, te ʻāti Heta. Nō te mau fenua tā Iehova i parau mai i te tamariʻi a ʻĪteraʻera ē, ʻeiaha ʻoutou e haere atu i roto ia rātou ra, ʻeiaha hoʻi rātou e haere atu i roto ia ʻoutou. E riro i te faʻafāriu ʻē rātou i tō ʻoutou ʻāʻau, ʻia peʻe i tō rātou mau atua. E ʻua riro roa tō Toromona ʻāʻau ia rātou. Roto i te ʻīrava 3 tē nā ʻō ra ē, e 700 āna vahine, e hui ariʻi anaʻe, e 300 i te vahine tāvini. E riro ʻē atu ra tāna ʻāʻau i taua mau vahine nāna ra. Paʻari aʻera hoʻi Toromona, faʻafāriu-ʻē-hia ihora tāna ʻāʻau i te mau vahine nāna ra, e peʻe atu ai i te mau atua ʻē. ʻAita aʻera tāna ʻāʻau i au i tō te Atua ra hinaʻaro ia Iehova, mai te ʻāʻau o tōna metua ra, ʻo Tāvita. I roto paʻi i te oraraʻa o Tāvita. Te oraraʻa o Tāvita, fānau mai ai ia Toromona, ʻua ʻite tātou ē, teie tamaiti, mai roto mai i te vahine a Uria ʻere. ʻAti paʻi mai te peu ē ʻua hape ʻo Tāvita i ʻō nei, ʻaita rā te Atua i faʻaruʻe ia Tāvita. ʻAita te Atua i faʻaruʻe ia Tāvita, ʻua parahi ʻāmui noa te Atua i pīhaʻi iho ia Tāvita, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o tōna oraraʻa. I roto paʻi i te oraraʻa o Tāvita, paʻari mai ia Toromona. ʻAita ānei ʻo Tāvita i haʻapiʻi ia Toromona ʻia peʻe i te ʻēʻa tā te Atua e faʻatae mai ra iāna? ʻOia. Nā hea paʻi tātou i teie mahana, mai te peu e fānau noa tātou i te tamariʻi, e ʻaita tātou e haʻapiʻi ra i tā tātou mau tamariʻi i te peʻeraʻa i te Atua. Teie ia fifi tā tātou e ʻite nei i teie mahana i roto i tō tātou oraraʻa. ʻUa moʻehia i te taʻata māʻohi e tē vai ra te Atua. ʻEre? Te mahana noa e tae mai ai terā tiʻaturiraʻa i roto i te taʻata māʻohi i teie mahana e tē vai ra te Atua. ʻIa tae ia i te mahana haʻamoriraʻa. Muri aʻe i te mahana haʻamoriraʻa, ʻaita e Atua faʻahou, ʻo ia te Fatu i terā taime, ʻere? E ʻo te mea atoʻa ia tā Tāvita i haʻapāpū i tāna tamaiti ia Toromona, ʻia peʻe i te faʻaueraʻa tā te Atua i faʻaue mai iāna, ʻeiaha ʻia hahi ʻē i roto i te mau vahine ʻē. Te vāhi peʻapeʻa ra, ʻua faʻaea, ʻua riro mai ʻo Toromona ei ariʻi, e mea nā reira te fifi i te oraraʻa mai. ʻUa ʻite tātou, ʻia tuatāpapa anaʻe tātou i te ʻāʻamu o te mau ariʻi ʻo tei faʻatere mai i terā nūnaʻa, e terā nūnaʻa. Tē vai ra hoʻi te fifi i roto i te faʻatereraʻa ariʻi, nō te mau vahine rau, tā teie mau ariʻi e tāpeʻa mai i roto pū ia rātou. Nā hea ʻoe e nehenehe ai, ʻia hōroʻa i te auraʻa paʻi, te auraʻa i roto i te pae tino, nā reira paʻi tāua ʻia parau. I roto paʻi i teie e 700 vahine. Nā hea ʻoe paʻi te tāne, ʻo ʻoe hōʻē, nā hea ʻoe, i roto paʻi i teie rahiraʻa vahine, ʻia faʻatae paʻi te hinaʻaro o te vahine i te hopeʻaraʻa, tē taʻa ra ia ʻoe teie parau. ʻEre? Teie nei, nā hea ʻoe, ʻo ʻoe nā iho hōʻē puaʻa tāne, i roto paʻi i teie nūnaʻa e, terā ia te fifi. Nō te mea, e roaʻa paʻi te tahi tāfifiraʻa i roto ia rātou. ʻOia ia. E nehenehe rātou e tāpito ānei. ʻOia ia, ʻoia ia. ʻAita e nehenehe, ʻaita e fifi e tae mai. E hau atu, terā mau vahine ʻo tāna i faʻaea mai, e ʻere paʻi te mau vahine nūnaʻa hōʻē. E ʻua nūnaʻa ʻē, nūnaʻa ʻē, nūnaʻa ʻē. E roto i terā nūnaʻa, e haere mai hoʻi ia te vahine o terā nūnaʻa, e parau i tōna hinaʻaro. Teie nei, nā hea ʻoe, mai te peu ē ʻo ʻoe paʻi te ariʻi, nā ʻoe i māʻiti i te mau vahine, i mau vahine nā ʻoe. E hau atu i te mau vahine tāvini, ʻaita atoʻa ānei i faʻarirohia ei vahine nā ʻoe. ʻEre? Manaʻo terā e haere ra. Mai te mea rā tā tāua i ʻite, tē nā ʻō ra paʻi ʻō nei i roto i te ʻīrava 4 ē, paʻari aʻera hoʻi Toromona, fāriu-ʻē-hia ihora tāna ʻāʻau i te mau vahine nāna ra, e peʻe atu ai i te mau atua ʻē. ʻAita rā Iehova, ʻaita aʻera rā tāna ʻāʻau i au i tā te Atua, tā Iehova ra, mai te ʻāʻau o tōna metua ra ia Tāvita. Tē parau ra tāua i te parau nō Tāvita i te ʻōmuaraʻa. Tāvita, ʻua hape ʻo Tāvita i niʻa iho i te vahine a Uria. Teie nei, bon, ʻoti ia. Teie nei, i roto rā i tōna raveraʻa i te reira fifi, ʻua ʻite tātou i te haereraʻa mai teie, ʻua ʻite teie perofeta Natana. Perofeta Natana ʻo tei tītauhia e te Atua ʻia haere faʻaʻite ia Tāvita i te hara o tāna i rave. ʻUa haere mai te perofeta Natana, e ʻua haʻamata te perofeta Natana i te vauvau paʻi ai, te tāmarūraʻa i te manaʻo e tae atu ai i niʻa iho i teie fifi. E i te pae hopeʻa, Tāvita iho tei parau i te perofeta Natana, te reira paʻi parau tā ʻoe e parau mai ra iāʻu. Te taʻata ʻo tei rave i te reira ʻohipa, e au iāna te pohe. Fāriu atu ra ʻo Natana i niʻa iho ia Tāvita mā te parau ē, ʻo ʻoe taua taʻata ra. ʻEre? Haere ʻāfaro noa mai paʻi te parau a Natana. E, mea nā mua paʻi te tahi vauvauraʻa manaʻo, ʻia marū paʻi te ʻāʻau. ʻEiaha paʻi e, mai tā tātou te mahana e ora nei, terā hoʻi māhia mai, māhia atoʻa atu, ʻere? E, ʻoe hoʻi, ʻua rave ʻoe i te hara ra, teie ia tā ʻoe utuʻa e au. Tā Tāvita e au ē, ʻua faʻahaere riʻi parabole ʻo Tāvita, nō te faʻanaho, mea Natana, nō te faʻanahoraʻa ra, ʻia ineine paʻi te ʻāʻau o Tāvita ʻia fāriʻi ē, ā, ʻua hape iho ā vau, ē? E tōna ʻiteraʻa ē ʻua hape ʻōna, e aha ia te ʻohipa tāna i rave, ʻua tātarahapa ʻōna. Teie nei, teie tamaiti tāna ʻo Toromona. ʻUa tae atoʻa ānei ʻoia i niʻa iho i te reira faito e tātarahapa i mua i te aro o te Atua? E riro paʻi i roto i teie mau taime i mua nei, tātou e ʻite roa atu i te reira parau. Te mea rā tā tātou i ʻite, nā roto i tōna faʻaearaʻa i teie mau vahine rau, i nehenehe ai ʻo Toromona ʻia hahi ē, ʻia ʻore atu ai ʻia haʻamori faʻahou i te Atua, haʻamori atu ra i te mau atua o teie mau vahine tāna i faʻaea mai. Terā te fifi. Te tumu ia ʻo Nehemia, ʻia nānahi ra tā tāua ʻia paraparau noa, e riro ai. Mea rahi roa te ʻāʻamu, mea rahi roa te ʻāʻamu tā tāua i paraparau ʻia nānahi ra. E tē tiʻaturi nei au i teie poʻipoʻi, e riro paha ia tā tāua ʻāʻamu i teie poʻipoʻi, te faʻanaho atu i te tahi tumu parau taʻa ʻē atu, ʻaore rā hoʻi ʻia haʻamau tāua i niʻa i te parau nō te haʻaipoiporaʻa. E hoʻi faʻahou mai tāua i niʻa i te parau haʻaipoiporaʻa, e hoʻi faʻahou mai tāua, ā. Māuruuru maitaʻi e Papi Viri. ʻAita paʻi teie ariʻi i faʻaea noa i teie hui ariʻi vahine nō Faraō. ʻAita hoʻi, ʻaita hoʻi e rāveʻa. ʻUa hinaʻaro hoʻi tōna ʻāʻau e haere i ʻō. ʻAore tāua i mua, tā tāua haʻapiʻiraʻa tāpati i teie mahana. Te huru paʻi o mea, te huru paʻi o Nehemia, te huru atoʻa o Etera. ʻIa ʻite anaʻe paʻi tāua teie mau faʻanahoraʻa, e Papi Viri. Teie paʻi ʻohipa ʻua ʻite atoʻa, ʻua ʻite aʻe nō Nehemia, ʻo mea ʻo Etera te ʻohipa i ravehia i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera. E nehenehe e parau ē, ʻua ʻore ānei teie mau, ʻua tupu ānei teie mau ʻohipa, ʻa faʻaroʻo atu ai ʻōna i teie mau mea, ʻaore rā, tē hinaʻaro nei ʻo Nehemia, ʻo Etera, ʻia faʻaroʻo e haʻamau te ʻohipa i tupu ra i roto i teie nūnaʻa ʻĪteraʻera. ʻOia, māuruuru maitaʻi. E vaiiho iho ā tāua nā te Pīpīria hoʻi e pāhono i tā tātou mau uiraʻa. I roto i te Etera i te pene 9 mai te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2, e ʻite ra tāua i ʻō nei te tahi tāʻotiʻaraʻa manaʻo tā Etera e hinaʻaro ra e faʻaoti, nō te mau taʻata o te au ʻia ʻohipa i roto i te vāhi tā te Atua i tītau ra ʻia ʻohipa rātou. Nā ʻō ra i ʻō nei, e oti aʻera te reira, ʻua haere mai ra te feiā rarahi iāʻu nei, e ʻua nā ʻō mai ra, te mau taʻata o ʻĪteraʻera, e te mau tahuʻa, e te mau ʻāti Revi, i faʻataʻa ia rātou i te mau taʻata o teie nei fenua, i te rave atoʻaraʻa i te parau faufau a te ʻāti Tanaana, e te ʻāti Heta, te ʻāti Pereti, te ʻāti Ietupi, te ʻāti Amona, te ʻāti Moapi, e tō ʻAifiti, e te ʻāti Amori. Teie nei i roto paʻi i teie mau manaʻo tā Etera e faʻaʻite mai nei ia tātou, ʻua ʻUa niuhia paʻi te manaʻo o Etera i niʻa iho i te haʻapiʻiraʻa tā te Atua i parau iāna ē, ʻia haʻapiʻi atu i te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera, ʻia rave i te mau vahine nō roto iho i te fētiʻi. ʻEiaha rā ʻia ravehia te mau vahine, ʻaore rā te mau tāne, nō roto i teie mau nūnaʻa e haʻatītīʻa mai i ʻĪteraʻera. ʻO te mea tē ʻite ra tātou tāua i ʻō nei, e tē vai ra te ʻāti Tanaana, nō te mea, nō reira ʻo Nehemia i parau ai i teie mau taʻata nō roto i te ʻāti Tanaana, te ʻāti Heta, te ʻāti Pereti, te ʻāti Ietupi, te ʻāti Amona, te ʻāti Moapi, te ʻāti ʻAifiti, te ʻāti Amori, ʻia ʻite paʻi rātou ē tē vai ra tā te Atua ʻōpuaraʻa. E tā te Atua ʻōpuaraʻa, ʻia ʻore paʻi te mau tamariʻi a te Atua ʻia faʻaea i te mau vahine rāpae. I roto i te ʻīrava 2, tē taiʻo ra ia tāua, tē nā ʻō ra ē, ʻua rave rātou i tā rātou mau tamāhine nā rātou iho, e tā rātou mau tamariʻi. E ʻua ʻānoʻi noa te feiā moʻa i te mau taʻata nō teie nei fenua, e te feiā rarahi, e te mau tāvana, tei nā mua ia i taua hara ra. Mea fifi teie, ʻere? Mea fifi rahi teie. E te mau taʻata paʻi o tā te Atua i tiʻaturi, e nā rātou paʻi e hōroʻa te hiʻoraʻa maitaʻi i mua i te aro o te nūnaʻa, ʻo rātou iho teie e rave nei i te ʻohipa ʻino i mua i te aro o te nūnaʻa. Tē vai nei te mau ʻāti Revi, ʻo vai mā te reira mau feiā ʻāti Revi? Te feiā ia e ʻohipa ra i roto i te hiero. Te mau tāvana, 10, te mau tāvana ʻo te tahi o te mau taʻata ʻo te au atoʻa ʻia faʻaʻohipahia i roto i te reira tuhaʻa, e tē nā ʻō ra i ʻō nei ē, ʻo rātou iho tei rave nā mua roa i te hara i harahia ai teie feiā nei. I ʻore ai te Atua e māuruuru ia rātou i roto i te ʻohipa tā rātou i rave, e ʻo tā rātou e faʻaʻite ra, ʻaore rā ʻo tā te nūnaʻa e ʻite mai ra, ʻo tā rātou i rave i mua i te aro o te nūnaʻa. Teie nei, nā hea paʻi ia ʻoe te haʻamau i tō ʻoe tiʻaturiraʻa i roto i te reira ʻohipa mai te peu ē, tē tupu atoʻa ra te reira ʻohipa i ō tātou i teie mahana, ʻere? Haʻapāpū mai, ʻē. Mai te peu ē tē tupu ra te reira ʻohipa i ō tātou i teie mahana, ʻo vai tē faʻaʻinohia? Te faʻaroʻo, ʻaore rā te Atua? I ʻō nei, e ʻua, e te Atua teie e faʻaʻinohia nei, i roto i te ʻohipa a teie mau ʻāti Revi e rave ra, i roto i te ʻohipa a teie mau tāvana e rave ra, i roto i te ʻohipa a te mau tahuʻa. Teie nei, ʻo rātou iho teie e rave nei teie mau peu tiʻa ʻore i mua i te aro o te nūnaʻa, ei mātaʻitaʻiraʻa nā te nūnaʻa. I manaʻo na ʻoe, tē vai ra te tahi ʻohipa ʻaita e ʻāfaro ra i roto i te feruriraʻa o teie mau taʻata, ʻere? Nō te mea teie mau taʻata, mau taʻata teie ʻo tei, parau paʻi tāua ē, ʻo tei haʻamanahia, ʻaore rā, ʻo tei faʻatāhinuhia nō te ʻohiparaʻa i roto i te hiero. Teie nei, te ʻohiparaʻa rātou i roto i te hiero ra, ʻo te hōroʻaraʻa ia i te manaʻo maitaʻi i roto i te taʻatoʻaraʻa o te nūnaʻa, ʻia nehenehe te nūnaʻa ʻia tiʻaturi, ʻeiaha i teie mau taʻata. Terā rā Atua tā rātou e haʻamori ra. ʻAita atoʻa paʻi teie mau tiʻa i māʻitihia, nō te mea, ʻaita atoʻa paʻi rātou i faʻaea noa i roto i te hiero, ʻua faʻaruʻe atoʻa, ʻere ānei? Nō te mea ʻua haere atu rātou i vāhi ʻē. E te fifi roa atu, ʻua rave paʻi rātou teie mau ʻohipa tano ʻore, i mua i te nūnaʻa, i mua atoʻa i te Atua. Nō reira tē nā ʻō ra paʻi ē, ʻaore i faʻataʻa ia rātou e te mau taʻata nō teie nei fenua. Te uiraʻa pāpū i uiri. Teie paʻi taʻo tā e tāpeʻa mai, teie taʻo faʻataʻa. Nehenehe ʻoe e tātara mai, teie nei taʻo e faʻataʻa, e mea nāhea ʻia faʻataʻa na. Teie mau taʻata, ʻo te Atua, e teie mau taʻata, e ʻere nō te Atua. Nehenehe paʻi tāua ʻia parau ē, terā parau ē, e faʻataʻa. E ʻere te reira i te parau auhia e te Atua. ʻEre? Faʻataʻa i te aha? Mai te peu ē, tē parau ra teie taʻo i ʻō nei e faʻataʻa i tō ʻoe ʻatiraʻa e tō ʻoe Atua, eʻita te Atua e māuruuru i te parau nō te faʻataʻa. ʻEre? Hapū noa atu ā ʻoe i te pape nō te tāmāraʻa iā ʻoe, e ʻua ʻaihuʻe ʻoe, e peʻe ʻoe i tō ʻoe Atua, ʻia au paʻi ia i te tāmāraʻa, nā roto i te tāmāraʻa i te pape, tā tātou e parau nei i teie mahana ʻo te pāpetito. Nō te mea, eʻita te hōʻē taʻata e pāpetito noa hia, ʻia ʻore ʻoia ʻia uiuihia. ʻO te tamariʻi anaʻe te ʻore e au ʻia pāpetitohia, nō te mea, ʻaita te tamariʻi e nehenehe e pāhono i te uiraʻa a te taʻata e pāpetito ra. ʻEre? I tātou i ʻō nei, tē vai ra tā tātou faʻatureraʻa. e ʻo te feiā anaʻe, tei ia rātou ra te māramaramaraʻa o te oraraʻa, te ʻiteraʻa i te mea maitaʻi e te mea ʻino, ʻo rātou anaʻe tē nehenehe e pāhono, ʻua ineine ānei ʻoe nō te hōroʻa i tō ʻoe oraraʻa nō te Mesia e tae noa atu i tō ʻoe hopeʻa. E ʻere teie hōroʻaraʻa tō ʻoe mea tāʻōtiʻa. ʻIa oti tōʻu fare, ʻia oti tōʻu oraraʻa, i reira ʻoe e vaiiho mai ai iā ʻoe te Atua. ʻEre? ʻEre mai te reira. ʻEre mai te reira. Te parau nō te peʻeraʻa tātou i te Atua, nā ʻō ra paʻi te tahi mau tini tō faʻakitoa moe haʻapaʻo ki au. ʻEre? ʻO tō tātou tō ia huru. Tātou huru i teie mahana, e haʻapaʻo e tae roa i te poheraʻa. Ā, te reira. Te reira te parau pāpū mai. Mai te peu e tē vai ra te tahi mau mea ʻo tē au ia tātou ʻia tātaʻi, e tātaʻi na ia tātou, ʻere? Teie, ʻia haere tātou e, ʻia tae i te fifiraʻa o tō tātou oraraʻa, nō te mea tē ʻāpeʻe ra tātou i te Atua, e fifi ai tō tātou oraraʻa, i reira paʻi ia tātou e nā ʻō ai, nō terā paʻi mea ʻua parauhia mai e mai terā, e mai terā, nō reira ia tōʻu oraraʻa i teie mahana i fifi ai. E nō paʻi niʻa i te manaʻo o te taʻata. E rāveʻa tā te Atua. ʻAita te Atua e vaiiho noa mai i roto ia tātou i te taʻa ʻore, e aha tā tātou rāveʻa e nehenehe e rave, ʻia nehenehe tō tātou oraraʻa, ʻia riro ei oraraʻa tāʻamuhia e tō tātou Atua. E rāveʻa tā te Atua, mai te peu e rāveʻa tā te Atua, tē vai ra ia te mau taʻo ʻo tē au ʻia faʻaʻohipahia, nō te tano maitaʻiraʻa, teie parau ē, e taʻo, e faʻataʻa, maoti rā, te ʻoreraʻa a te Atua e māuruuru i te parau nō te faʻataʻaraʻa. Mai te peu e ʻaita tātou e au ʻia faʻataʻa tātou e tō tātou Atua, i roto ia i te parau nō tō tātou ʻatiraʻa e tō tātou hoa vahine, tō tātou hoa tāne, e nehenehe ai tātou ʻia faʻataʻa. E terā paʻi e uiraʻa e faʻataʻa i te aha, te maitaʻi e te ʻino. E i roto paʻi te faʻanaho, i roto paʻi i te Tenete te pene 1, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava ē, ʻīrava 4, ʻīrava 4, pardon. Hiʻo aʻera te Atua i te māramarama, e te māramarama, e te maitaʻi ra. E ʻua faʻataʻa ihora te Atua i te māramarama i te pōiri. Māramarama roa i nei, ā, Papi Uiri. Nō te mea ʻoia hoʻi, ʻoia hoʻi te taʻata pōiri te, ē? ʻIa haere anaʻe mai tāua i raro roa i te Revitito 1, ʻaita i ʻō ai, e tū teie, i te Revitito te pene 10. Tē nā ʻō atoʻa ra ē, ʻia faʻataʻa ʻoutou i te mea moʻa, e te mea moʻa ʻore. Te mea viʻiviʻi, e te mea viʻiviʻi ʻore. Nō vai teie parau e parauhia nei, Papi Uiri? ʻOia. Nō tātou ānei te feiā faʻaroʻo, ʻaore rā, nō te taʻatoʻaraʻa o teie mau parau e parauhia nei i ʻō nei? E, tē parau ra paʻi te tahi pupu taʻata i ʻō nei, ʻo tātou nei ē, e ture paʻi teie nō ʻĪteraʻera. E ʻere teie i te ture nō tātou. ʻUa hōroʻahia teie parau nō ʻĪteraʻera, nō ʻĪteraʻera anaʻe ia. E aha ia tō ʻoe manaʻo e Mami Ana? Nō te mea e ture a te Atua, nō te taʻatoʻaraʻa. Nō te taʻatoʻaraʻa, e ture teie nō te taʻatoʻaraʻa, e ʻere teie e ture nō ʻĪteraʻera. Nō te aha te Atua i hōroʻa ai teie faʻatureraʻa ia ʻĪteraʻera? Nō te mea ʻua māʻiti te Atua ia ʻĪteraʻera i roto i te anotau Faufaʻa Tahito. E ʻo teie tōna pupu taʻata. Nā teie pupu taʻata tāna i tiʻaturi ra, nā teie pupu taʻata e hōroʻa i te māramarama i roto i te mau nūnaʻa atoʻa e haʻatiʻa mai ra i ʻĪteraʻera. Teie nei, mai te peu ē, teie mahana, ʻo tātou, ʻua riro tātou ei nūnaʻa māʻitihia nō te haʻapurororaʻa i teie parau mau, i roto i teie ao tā tātou e pārahi nei. Nō reira, e rave anaʻe ia tātou, eʻita te Atua e tiʻaturi noa i te hōʻē nūnaʻa ʻo tē ʻore e ʻohipa nō te Atua. Teie nei, parau mau, i roto i te nūnaʻa, i roto i te anotau Faufaʻa Tahito, ʻua riro ʻo ʻĪteraʻera ei pupu taʻata māʻitihia e te Atua, nō te haʻaparareraʻa i te māramarama tā te Atua i hōroʻa i roto iāna. Teie nei, ʻua ʻite tātou i muri iho, ʻua tāpeʻa mai ā ʻo ʻĪteraʻera i terā hōhoʻa tahito, e ʻua māʻiti te Atua i teie mahana, i tōna pupu taʻata, i teie mahana nō te faʻaʻiteraʻa i te parau a te Atua, ʻia haere i niʻa iho i te ʻohipa. ʻEre, mai tā tātou i paraparau mai i roto i te mau taime i maʻiri aʻe nei, ʻaita tātou e niu faʻahou ra i niʻa iho i te ʻohipa, i niʻa iho rā i te toto o Ietu Metia ʻo tē nehenehe e faʻaora ia tātou. Te reira te mea faufaʻa rahi, i riro ai tātou ei feiā ʻāfaʻi māramarama, nō te parau nā te Atua i roto i teie nei ao. E ʻere teie i te faʻateiteiraʻa, ʻaita tāua e faʻateitei ra ia tāua. Mea tē haere ra tāua i roto i te manaʻo tā te Pīpīria e hōroʻa mai ra, tē nehenehe e tauturu e faʻaitoito ia tātou, i roto i tō tātou tāʻamuraʻa ia tātou e tō tātou Atua. E nehenehe ia parau ē, te parau atoʻa ra o Petero, te Petero 1, te pene 2, ʻīrava 9, e uʻi māʻitihia paʻi tātou. E ʻere ānei? ʻOia. E au tahuʻa ariʻi, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia ʻia faʻaʻite i mua ia ʻoutou i tōna maitaʻi, te parau ia ʻoutou i roto i te pōiri, e tae noa atu i tōna ra māramarama ʻumerehia. Petero 1. Petero 1, te pene 2, ʻīrava 9. ʻĪrava 9. Tāmata tāua i te... E taiʻo roa. E taiʻo roa. Nā ʻō ra paʻi i roto i te ʻīrava 9 ē, e uʻi māʻitihia rā ʻoutou, e au tahuʻa ariʻi, e nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, tei parau ia ʻoutou i roto i te pōiri, ʻia tae i tōna ra māramarama ʻumerehia. I roto i teie manaʻo nei, mea rahi te mea tā tātou e nehenehe e tātara, tā te Atua i paraparau ia Petero, ʻia parau Petero i teie parau, ʻaore rā ʻia pāpaʻi ʻo Petero i teie parau, ʻaita ʻo Petero i pāpaʻi noa i teie parau nō te nūnaʻa ʻĀti Iuta. Nō te taʻatoʻaraʻa. ʻUa pāpaʻi ʻo Petero i teie parau nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata e roro tō rātou, e feruriraʻa tō rātou, ʻere? Mai te peu ē ʻua tae mai teie parau i niʻa i te tino o tō tātou fenua i te pae nō Māti matahiti 1797, e aha ia tā tātou ʻohipa e au ʻia rave i teie mahana? Te vaiihoraʻa ia i teie parau ʻo tei taʻitaʻihia mai te mau Peretāne? ʻAita, e au ia tātou ʻia ʻimi i te rāveʻa, faʻaʻātutu atu ā, ʻia rahi atu ā te parau tā tātou e roaʻa mai, tā tātou e au ʻia faʻahiti mai roto mai teie parau. I roto i terā parau ē, e uʻi māʻitihia rā ʻoutou. ʻO vai terā e uʻi māʻitihia ʻoutou? Mai te peu ē ʻua māʻiti te Atua ia tātou te nūnaʻa māʻohi, ʻua māʻiti te nūnaʻa Tāpōnē, ʻua māʻiti te nūnaʻa Farāni, ʻua māʻiti te nūnaʻa Peretāne. Nō te nūnaʻa atoʻa o teie nei ao, teie parau. ʻEre? ʻO ra ē, e uʻi māʻitihia rā ʻoutou, e au tahuʻa ariʻi, e aha te auraʻa i terā parau ē, e au tahuʻa ariʻi? Te au tahuʻa ariʻi, te mau taʻata ia e ʻohipa ra i roto i te tiʻaraʻa teitei o te ʻĒtārētia ānei, nā reira tātou ia parau. E nūnaʻa moʻa, e nūnaʻa moʻa. E moʻa mitehia te huru te reira moʻaraʻa. E au ia tātou ʻia ʻōmono mai te tahi ʻahu, e parauhia e ʻahu moʻa te reira. Eʻita, i roto i rā i tā ʻoe faʻaotiraʻa, i roto i tō ʻoe oraraʻa, tātou e au ai ʻia haʻamanaʻo ē, te ʻohipa tā tātou e rave nei, e ʻere paʻi tātou te Fatu, te Atua te Fatu. E? ʻIa au ia i terā manaʻo e parau ra i ʻō nei ē, nūnaʻa moʻa, e feiā hoʻohia. Hoʻohia tātou i te aha? Hoʻohia tātou i te moni, hoʻohia tātou mai teie i roto i te anotau faufaʻa tahito ē, nā te puaʻatoro e hoʻo i te ora o te taʻata, nāna te puaʻatoro. ʻAita. Nā ʻō ra i ʻō nei ē, hoʻohia, feiā hoʻohia. Hoʻohia tātou i te toto taoʻa rahi o Ietu, ʻo tei pohe i niʻa i te tātauro, nō te faʻaoraraʻa ia ʻoe. ʻIa faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi. Teie ia tā tātou e rave nei i teie mahana. Maoti rā ʻo te faʻaʻiteraʻa i te maitaʻi o Ietu, te ʻohipa tā Ietu i rave nō ʻoe i niʻa i te tātauro. ʻAita atu, tuahine Ana, ʻaita atu e ʻohipa rahi aʻe tā tātou e au ʻia rave i teie mahana, maoti rā ʻo te faʻaʻiteraʻa i te parau nō Ietu. E aha tā Ietu ʻohipa i rave nō ʻoe? Tō ʻoe paʻi vai taʻa ʻore raʻa i roto i te pōiri. Tō ʻoe oraraʻa i roto i te pōiri, e ʻua arataʻi mai ʻo Ietu ia ʻoe i roto i te pū o te māramarama, ʻeiaha te pū o te māramarama o teie nei ao. E vaiiho ia nā te feiā e ʻanaʻanatae i te pārahi i roto i teie nei ao. I roto rā i te māramarama i te parau nā te Atua. E nā te reira māramaramaraʻa tō tātou i roto i te parau nā te Atua, e taui tō tātou oraraʻa. ʻEre? E mea rahi roa te ʻāʻamu nō te mau feiā tei riro na ei mau ʻaito nō roto i te ʻino e rave rahi tā rātou i ora mai nei i roto i te tau, e te tau, i muri aʻe i tō rātou mauraʻa i te fare tāpeʻaraʻa, rave rahi ʻo tei tauihia te oraraʻa. E ʻia faʻaroʻo na tāua i te tahi mau parau ʻāpī nō te ara mai. E ʻite tātou ē i roto i te mau fare ʻāuri, rarahi aʻe e vai ra i te fenua Marite, te ʻetaʻetaraʻa aʻe o te ʻāʻau o te taʻata tei tāpeʻahia i roto i te fare tāpeʻaraʻa i te fenua Marite, ʻo rātou teie i faʻafāriuhia i teie mahana i roto i te parau mau. Mea rahi te mau hiʻoraʻa paʻi tā tāua e ʻite nei, ʻo tā te parau nā te Atua i parau, e ʻo tā te taʻata o teie mahana e māramarama ra i te parau nā te Atua, e ʻo tā rātou e faʻaʻohipa ra, e. ʻIa haere mai ā tāua i mua, tē nā ʻō ra, ʻia faʻaʻite hua ʻoutou i tōna maitaʻi, tei parau iā ʻoutou i roto i te pōiri, ʻia tae i tōna ra māramarama ʻumerehia, nē? Mai te peu ē tātou nō roto tātou i te pōiri, te oraraʻa. E, nā hea, ʻaita hōʻē tuhaʻa māramarama e tō tātou i roto i te parau nā te Atua. Tā tātou e hiʻo ra, maoti rā, ʻo te parau tā ʻorometua mā e parau ra, tā tātou e fāriʻi, ʻeiaha rā tātou e taiʻo i te parau nā te Atua. Te ʻohipa e tupu nei i teie mahana. Tē tiʻaturi nei te taʻata i te taʻata. ʻAita rā te taʻata e tiʻaturi ra i te Atua. Nō te mea ʻaita rātou e taiʻo nei te parau a te Atua. Ara, nō reira te ʻApotarupo i te pene 1, te ʻīrava 3 e parau ai, e toru mea tuhaʻa i roto i teie ʻīrava nei. ʻApotarupo i te pene 1, te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra paʻi ē, e ao tōna tō te taiʻo, tō te faʻaroʻo, e tō te haʻapaʻo. Taiʻo, faʻaroʻo, e haʻapaʻo. E ao tōna. E aha ia te auraʻa i terā parau ē, e ao tōna? E maitaʻi ia tā te Atua e faʻataʻa nō te feiā e taiʻo tāmau ra i te parau nā te Atua. Mai te peu ē tē tītau mai ra te Atua ia tāua i teie mahana ē, ʻia riro tāua ei ʻāfaʻi parau i teie hepetoma tāʻatoʻa, i mua i te aro o teie nūnaʻa e faʻaroʻo mai nei ia tāua. Tā tāua parau e parau ra, ʻaita tāua e parau ra i te parau nā ʻoe iho, ʻaita tāua e parau ra i te parau nā ʻoe iho, tē haere mai nei tāua i ʻō nei, nō te faʻahitiraʻa i te ʻohipa tā Ietu i rave nō ʻoe. Te ʻohipa tā Ietu i rave nōʻu, i nehenehe ai tāua i ʻoaʻoa i teie mahana i te peʻeraʻa i te parau nā te Atua, nō te mea e ʻere paʻi te taʻata tā tāua e tāvini ra, ʻoia, i roto paʻi i te tahi hiʻoraʻa, mai te Atua rā, tā tāua e hinaʻaro ra e faʻaʻite i mua i te aro o tō tātou mau taeaʻe, mau tuahine e faʻaroʻo mai nei tāua. Māuruuru maitaʻi, Papi Viri. E faʻahou mai rā tōʻu manaʻo nei teie, nō te parau paʻi. ʻO tātou atoʻa nei, Papi Viri, tātou te taʻata nei. Tē nā ʻō ra paʻi Torinetia 1, te pene 3, ʻīrava 17. ʻAore rā, nā niʻa roa mai te 16. ʻO tātou ia, tātou e ani ē, ʻo vai teie hiero e parauhia nei, Papi Viri. ʻIa taiʻo anaʻe mai tātou teie Torinetia 1, pene 3, ʻīrava 16 e te 17. Torinetia 1, pene 3. ʻĪrava 16 e te 17. E. Taiʻo atu vau? E Torinetia 1, te pene 3, e te ʻīrava 16, tē nā ʻō ra, ʻaita ʻoutou i ʻite ē, ʻo te hiero ʻoutou o te Atua, e tē parahi ra te Vārua o te Atua i roto ia ʻoutou na. ʻĪrava 17. Nā ʻō ra, e ʻia haʻaviʻiviʻi te hōʻē taʻata i te hiero o te Atua, e pohe ʻoia i te Atua, e moʻa hoʻi tō te hiero o te Atua, e taua hiero ra, ʻo ʻoutou ia. E tumu ia ʻoe ani atu ai iāʻu, e te hiero tā te Atua e parau nei. Nō te haʻamāramaramaraʻa paʻi i te taʻata, e haʻamau te parau a te Atua e haʻapiʻi mai ra ia tātou. ʻIa nehenehe tātou ʻia haʻapaʻo. ʻOia, i roto i te parau nō te hiero, ʻua faʻahōhoʻa atoʻa te Atua i tō tātou tino ei hiero. Ei vāhi, e reira te Vārua Maitaʻi o te Atua e parahi ai, e. E tē nā ʻō ra paʻi i ʻō nei ē, e ʻia haʻaviʻiviʻi noa atu te hōʻē taʻata i taua hiero ra, e pohe ʻoia i te Atua. Tē manaʻo nei te taʻata i teie mahana, te hiero e faʻahitihia nei i ʻō nei, ʻo te fare pureraʻa ra i hāmanihia. E au paʻi ʻia māramarama maitaʻi te taʻata, te parau mau o teie hiero. ʻOia, teie hiero e faʻahitihia nei ʻo tātou ia. Nehenehe ānei ia tātou ʻia faʻariro i teie hiero e mai te tahi fāriʻi peu atoʻa ra te huru? ʻAita ʻo manaʻo. E, ʻaita ia. ʻAita paha tātou e tītau nei te tahi mau mea eʻita e tano nō tō tātou tino. Nō te mea, nā te Atua e poiete teie tino i tō tātou. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo. E, mai te peu rā, eʻita tātou e taiʻo i te parau nā te Atua. Mai te peu e ʻeita tātou e tītau i te tahi mau haʻapiʻiraʻa taʻa ʻē atu i te mea ʻo tā tātou e māramarama ra. E faʻaea noa hoʻi tātou i roto i te pōiri. ʻEre? E ʻere e faʻahapa tātou i te Atua, ʻaita e nehenehe ʻia faʻahapahia te Atua, nō te mea, tō tātou ʻere, te ʻoreraʻa ïa e taiʻo i te parau nā te Atua. Terā tō tātou ʻere. E hau atu i teie mahana, te faʻatupu nei, ʻaore rā te faʻariro ra te tahi mau faʻaroʻo i roto i tō tātou fenua i teie mahana i te parau nā te Atua, mai te tahi mau parau e ʻua oti tōna tau. E au ʻia niuhia tātou i niʻa iho i te parau nō teie tau tā tātou e haere nei. Mea hape te reira manaʻo. Te mea, ʻaita ʻo te Atua huru e taui, ananahi ra, teie mahana, e a muri noa. Te parau tā te Atua i parau i ananahi ra, e tano ïa nō ananahi ra, e tano atoʻa nō teie mahana, e tano atoʻa nō ananahi. ʻAita tōna hopeʻaraʻa e tae roa atu i roto i te pātireia o te Atua, ʻere? Māuruuru maitaʻi. E haere tāua i mua tā tāua haʻapiʻiraʻa pāpī viri. I roto paʻi i teie vāhi tāʻu e parau nei iā ʻoe pāpī viri. ʻUa ʻite ʻo Etera te tumu rahi o te tāivaraʻa o ʻĪteraʻera, nō teie mau ʻatiraʻa i te mau ʻētene. ʻUa ʻite ʻoia e ʻāhiri rātou i auraro i te ture a te Atua. ʻAore rā te ʻōpaniraʻa ia rātou ʻia tāhōʻē i te mau nūnaʻa haʻamori ʻītoro. E aha paʻi tō ʻoe manaʻo i ʻō nei pāpī viri? Te auraʻa paʻi ē, tē aʻo mai nei hoʻi te Atua ia tātou ē, e ture teie nā te Atua, ā? Tē aʻo mai nei ia tātou ē, ʻia auraro. ʻIa auraro maitaʻi paʻi te mau ture atoʻa e hōroʻahia mai ra. E au ia tātou ʻia haʻapaʻo. Mai te peu ʻaita tātou e haʻapaʻo, e haʻahino hoʻi tō tātou nūnaʻa i roto i teie mau haʻamoriraʻa, e ʻite e tano ʻia haʻamori. ʻOia, ʻoia. Teie nei tāmata na tāua i te hiʻo i roto i te Etera i te pene 9 i te ʻīrava 1 tae atu i te ʻīrava 2. Noa atu ā ē ʻua taiʻohia e tāua teie manaʻo nei. E au ia tāua i taiʻo faʻahou ʻia hau atu te taiʻoraʻa, hau atu atoʻa ia tō tāua māramaramaraʻa. Nā ʻō ra, e oti aʻera te reira ʻua haere mai ra te feiā rarahi iāʻu nei. E ʻua nā ʻō mai ra. Te mau taʻata o ʻĪteraʻera, te mau tahuʻa, te mau ʻāti Revi, ʻaore i faʻataʻa ʻē ia rātou i te mau taʻata o teie nei fenua, i te rave atoʻaraʻa i te parau faufau, ʻoia hoʻi te ʻāti Tanaana, te ʻāti Heta, te ʻāti Hereti, Pereti, te ʻāti Ieputi, te ʻāti Amona, e te ʻāti Moapi, e te ʻāti ʻAifiti, te ʻāti Amori. Mai te peu paʻi ē, tē piʻi faʻahou ra te Atua mai roto mai ia Etera, ʻia faʻaara i te nūnaʻa ʻĪteraʻera, e te mau ʻohipa o tā te mau tahuʻa i rave, te mau ʻohipa o tei ravehia e te mau ʻāti Revi, ʻua faʻatae te reira mau hāʻiriʻiriraʻa i mua i te aro o te Atua. E tā te Atua ia e parau ra ia Etera, ʻia nehenehe teie mau ʻohipa ʻia faʻaea. Nō te mea e aha, nō te mea e nūnaʻa moʻa ʻoutou. ʻUa māʻiti te Atua ia rātou e nūnaʻa nō te faʻatereraʻa i te hiʻoraʻa maitaʻi o te nūnaʻa, ʻia ʻite mai te nūnaʻa i te haʻamoriraʻa e haʻamorihia ra e te nūnaʻa, e ʻaita te nūnaʻa e haʻamori ra i tā rātou haʻamoriraʻa, nō teie mau arataʻi tō rātou, tē haʻamori ra rātou i te Atua, ʻere? I roto i teie e manaʻo nei, e ʻite tātou ē, e aha paʻi tā tātou huru fāito haʻamoriraʻa, ʻo tā tātou e au ʻia haʻamori i teie mahana. Mai te peu ē, mai tā i parau noa na, tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, ʻere? Mai te peu ē tē ora nei tātou i roto i te tahi o te mau taime riʻi hopeʻa o te ʻāʻamu o teie nei ao, e aha paʻi tā ʻoe e faʻataʻa ra nā Iehova i roto i tō ʻoe oraraʻa? Faʻaroʻo noa ʻoe i terā parau tā Iehova, tē nā reira nei te tahi pae, e ʻua piʻihia tā rātou faʻaroʻo e te faʻaroʻo te ʻite nō Iehova e te reira mau mea, e faʻaroʻo noa, nō te ture ra, e ʻere i te reira i te ʻohipa nā mātou, e aha ia huru? E ʻere paʻi te reira te faʻanahoraʻa a te Atua. E, tātou rā i teie mahana, mai te peu ē tē taihaʻa riʻi ra te reo faʻaara ia tātou i te tahi taime, mai ʻō nei atu, mai roto atu i teie nei pū, e au ia tātou ʻia manaʻonaʻo ē, tē faʻatae mai ra te Atua i te tahi piʻiraʻa hopeʻa nō tātou, i roto i te ao tā tātou e parahi nei i teie mahana. Nō te mea teie ao tā tātou e parahi nei i teie mahana, ʻua fātata te taime e tae ʻōna i tōna hopeʻaraʻa. ʻEre, i parau na tātou inanahi ra i te parau nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. ʻAita hōʻē aʻe taʻata i ʻite i te mahana ʻo Ietu e hoʻi mai ai. Mai te mea a te perofeta Taniera ra, tē hōroʻa mai ra te perofeta Taniera i te tau. I roto i te reira tau e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. Te tau ra, tē pāpū ra ia ia tātou te tau, i parau ai tātou i teie mahana ē, tei roto tātou i te tau e hoʻi mai ai tō tātou Faʻaora ʻo Ietu Metia. ʻIa au i terā manaʻo tā te perofeta Taniera e parau ra i roto i te Taniera i te pene 2 e te ʻīrava e 44. ʻIa tae i te anotau o taua mau ariʻi ra te Atua e faʻatupu ai te hōʻē pātereia, e ʻore roa e mou, e mou teie, e vai ra terā e a muri noa atu. Alors, i roto i te reira tau o te mau pātereia. Teie ia mahana, tā tātou e ora nei, te vāhi manaʻonaʻo riʻi i roto paʻi i teie tau, nō te mea ʻahani paha i roto i te anotau Taniera, i mana mai terā parau ē ʻia tae i te anotau o taua mau peretiteni ra. ʻEre? E taʻa ʻōhie paʻi ia i te taʻata i teie mahana ē, tei roto tātou i te tau o nō te hopeʻa. ʻUa faʻahitihia rā te parau ē ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra. Teie nei, ʻaita atoʻa te taʻata e māramarama i te auraʻa. ʻIa hiʻo anaʻe rā tātou i roto paʻi i terā mau pātereia 10 o tei mana mai, muri aʻe i te hiʻaraʻa a te pātereia Roma, ē? ʻUa tiʻa mai nā pātereia 10. I reira tātou te māramarama ē, teie parau e faʻahitihia ra e te perofeta Taniera i tōna tau ē, ʻia tae i te anotau o taua mau ariʻi ra, teie ia tōna auraʻa, ʻia tae i te anotau o taua mau peretiteni ra, ʻere? E taʻa ʻōhie noa ia ia tātou ē, teie ia taua tau ra. ʻAita atoʻa i fifi roa i roto i te parau nō te tau o te mau ariʻi, nō te mea te huru vairaʻa o te mau ariʻi, ʻia faʻaauhia i te tiʻaraʻa o te mau peretiteni i teie mahana, ʻo te tiʻaraʻa ariʻi hoʻi ia. Terā rā, i roto paʻi i te taʻo i faʻaʻohipahia i te reira tau, e te taʻo i faʻaʻohipahia i teie mahana, mea huru taʻa ʻē riʻi paʻi, ʻere? Teie mahana tē parau nei tātou e peretiteni, i roto i te anotau ia Taniera, tē parau ra Taniera e te mau ariʻi, i roto i te tātararaʻa, ʻaita atoʻa i taʻa ʻē roa te faito maitaʻi e tiʻaʻauhia ra e te ariʻi, e tiʻaʻauhia ra e te peretiteni. Māuruuru maitaʻi. Te tahi paʻi ia. Haere paʻi tāua mua. E hiʻo noa mai tāua i tā tāua haʻapiʻi, tā tāua mea. ʻĪrava pene 9, e haere riʻi mai tāua i raro, i te ʻīrava, i te pene 9, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi, ʻo Etera. Etera pene 9, ʻīrava 3. Tē nā ʻō ra paʻi te taiʻoraʻa. E te faʻaroʻoraʻa atu vau i te reira parau, ʻua haehae au i tāʻu ʻahu, e ʻua haehae au i tāʻu ʻahu, e tāʻu ʻahu tipona. E ʻua hutihuti au i tāʻu rouru, e tāʻu upoʻo, e tāʻu ʻumiʻumi. E ʻua pārahi ihora mai te maere. E haere anaʻe mai tāua i raro i te ʻīrava 4. ʻUa haʻaputuputu mai ra te feiā atoʻa e ruru taina i te parau a te Atua o ʻĪteraʻera, nō te hara a te feiā i rave ʻē ra. Pārahi noa ihora vau mai te maere e tae noa atu i te hopoiraʻa i te tūtia ahiahi ra. E aha tō ʻoe manaʻo i ʻō nei? E pure, nehenehe e parau ē, e pure teie tā Etera e faʻatae nei i mua i te aro o te Atua. ʻIa taiʻo anaʻe mai tāua i te ʻīrava 3, tē nā ʻō ra ē, e te faʻaroʻoraʻa atu vau i te reira parau, e ʻua haehae au i tāʻu ʻahu, e tāʻu ʻahu tipona, e ʻua hutihuti au i tāʻu rouru, e i te upoʻo, e tāʻu ʻumiʻumi, e ʻua pārahi ihora vau mā te maere. I roto paʻi i te ʻohipa tā Etera e mātaʻitaʻi ra, e ʻua, ʻua māuiui roa. Tē vai ra terā au ʻore i roto iāna, ʻere? Nō te mea, i roto i te taʻatoʻaraʻa o te oraraʻa o Etera, ʻia au i tā te Atua tītauraʻa e faʻaitoito i te nūnaʻa ʻĪteraʻera ʻia hoʻi mai i te Atua ra, teie paʻi ia tāna e ʻite ra i teie taime, nā ʻō ra ē, tei te faʻaroʻoraʻa atu vau i te reira parau, ʻua haehae ihora vau i tāʻu ʻahu, e tāʻu ʻahu tipona, e ʻua hutihuti au i tāʻu rouru, i tāʻu upoʻo, e tāʻu ʻumiʻumi, e ʻua parahi iho roa vau mā te maere. E haere mai tāua i roto i te ʻīrava 4, tē nā ʻō ra, ʻua haʻaputuputu mai ra te feiā atoʻa e ruru tahi nei i te parau a te Atua o ʻĪteraʻera. Nō te hara a te feiā i rave ʻē ra. Parahi iho ra vau mā te maere e tae noa atu ra i te hopoiraʻa i te tūtia ahiahi ra. Tō ʻEtera i terā i teie ʻohipa i roto pū paʻi i teie nūnaʻa, e maere rahi tō ʻEtera. Tae noa atu i te tahi pae. Tē nā ʻō ra paʻi ē ʻua haʻaputuputu mai ra te feiā atoʻa i ruru tahi nei i te parau a te Atua o ʻĪteraʻera. Nō te hara a te feiā e rave ʻē ra. Te auraʻa ïa Papi Uiri, ʻua hepohepo roa tōna ʻāʻau. E, ʻaita paʻi ʻōna i manaʻo e vai paʻi te reira huru oraraʻa, i roto paʻi i te faʻaararaʻa tāna e faʻaara noa ra, e teie paʻi ïa te pae hopeʻa, tē ʻite faʻahou nei ïa ʻoia, ʻo ʻEtera i te fifi e tupu mai ra mai roto mai te nūnaʻa ʻĪteraʻera. E, te reira paʻi fifi, tāna e ʻite ra nō te reira mahana. Tē ʻite ra paʻi ʻōna ē ʻua tae roa i te taime ʻāfaʻiraʻa tūtia ahiahi. ʻĀfaʻiraʻa tūtia ahiahi, tā rātou paʻi ïa i te reira tau e au e pauroa te ahiahi nā mua aʻe te mahana e topa i roto i te tai ānei, muri mai i te mouʻa ānei, e au ia rātou ʻia pūpū i te tahi tūtia haʻamāuruururaʻa i te Atua nō te reira mahana. E au atoʻa ia tātou ʻia haʻamanaʻo ē tē nā reira atoʻa rā ānei tātou i roto i tō tātou oraraʻa. Maoti rā ʻo te haʻamāuruururaʻa i te Atua i roto i te mau maitaʻi tā tātou e fāriʻi nei, ʻia ahiahi, ʻaore rā tere, ʻauʻa tāhoe, oti. Tere, ʻauʻa tāhoe, oti. ʻAita paʻi te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua i teie ra. E ʻere paʻi te hiʻoraʻa te reira i roto i te ʻutuāfare o te tiʻaturi ra i te Atua. E terā noa tā tātou ʻohipa e inu noa te kāfē, māʻa faraoa iti. E moʻehia te Atua e ʻere ānei. E, ʻoia. Terā rā, i roto paʻi i te haʻapiʻiraʻa, e au paʻi tātou i haʻamanaʻo, ʻia au paʻi i terā reo paʻi o te pāpaʻi taramo i roto i te pene 90 paha, nā ʻō ra paʻi e aha paʻi tāʻu e faʻahoʻi nā Iehova, i roto i te maitaʻi tāʻu e fāriʻi i teie mahana taʻatoʻa. Mai te peu ē, ʻua manuia tātou i roto i tō tātou oraraʻa i teie mahana taʻatoʻa. E rave noa i te tahi hiʻoraʻa, te parau nō te taʻata faʻaʻapu. ʻEre? Taʻata faʻaʻapu i teie mahana, ʻua ʻahune te mau mea atoʻa. Tē vai nei te tāporo, nehenehe mea hoʻopātē noa te tāporo. Tē vai nei te tahi atu mau māʻa, haere tātou i ʻō i te mākete i poʻipoʻi Demos, ʻua ʻāpapa noa nā niʻa i te purōmu. E hoʻi tātou i te fare, i roto noa i te tahi tau moni riʻi tā tātou i pau, e rā atu ia te māʻa te rahi. Tātou paʻi e faʻaea ra i roto i te vāhi, e ʻaita tō tātou e fenua nō te tanuraʻa i te māʻa. Teie nei, hōʻē atoʻa ia huru i roto i teie oraraʻa tā ʻEtera e ora ra, tē ʻite ra ʻoia i te pupu taʻata o te Atua i roto i te tahi tauiraʻa. E, ʻua vai roa te reira e tae roa atu i te taime pupuraʻa tūtia i te ahiahi, nehenehe ʻo ʻEtera ʻia maere, e teie paʻi nūnaʻa ʻo tei haʻapiʻi tāmauhia, e teie aʻe paʻi atu ʻo tāna e ʻite ra, ʻua vai noa ā te ʻino, ʻaita e rāveʻa te ʻino e faʻaruʻe ai i tō mau taʻata ʻĪteraʻera. Hōhoʻa te reira nō tātou i teie mahana, ʻia nehenehe paʻi tātou ʻia parau ē, ʻaita atoʻa ānei au tō roto i teie tāpura ʻohipa e hiʻohia ra e ʻEtera. E hoʻi faʻahou mai tā tāua taiʻoraʻa i raro, ā? Te ʻīrava, tā tātou hoʻi ʻīrava, ʻīrava i te pene 9, ʻīrava 6. E au hoʻi paʻi terā parau tā ʻoe e parau ra, e pure paʻi teie nā ʻEtera. Te faʻataeraʻa i mua i te Atua, ā? Tē nā ʻō ra ē, ʻua nā ʻō atu ra vau, e tāʻu Atua ē. ʻUa haʻamā vau, ʻua ʻuteʻute tāʻu mata i te haʻamā. ʻIa nānā noa atu vau iā ʻoe, e tāʻu Atua ē, ʻua rahi iho nei hoʻi tā mātou hara i niʻa i tō mātou upoʻo, e ʻua taʻa ʻē taua hara rahi ra nā mātou, e ʻua tae roa taua hara rahi ra nā mātou i niʻa roa i te raʻi. Mea rahi terā. Mea rahi terā. Nō te mea, ʻaita paʻi ʻo ʻEtera ē, ʻaita paʻi ʻo ʻEtera vaiiho noa i te nūnaʻa ʻia fifi noa. ʻUa tāparu ʻōna i te Atua ē, e au ā i teie mau nūnaʻa, ʻia faʻahoʻi faʻahouhia i te vāhi nō reira mai, e ʻere ānei paʻi. E, te haʻapiʻi faʻahouraʻa i te nūnaʻa. ʻIa ora paʻi i roto i te tāfifi ʻore, ʻia ora i roto i te Atua. Tā tātou paʻi ïa e piʻi nei i teie mahana. Mai te peu ē tē tae ra tātou i roto i te tahi faito e maʻiri mai ai te matahiti tahito. ʻA ō atu ai i roto i te matahiti ʻāpī, e ui ia tātou i te tahi uiraʻa ē, e aha paʻi tāʻu e faʻahoʻi nā te Atua, nō teie matahiti tāʻatoʻa. Te roaraʻa o teie matahiti tā tātou i ora nei. E 365 mahana. Tō te Atua aupururaʻa ia tātou, e tae roa mai i teie mahana. ʻUa tae tātou i te faito e piri atu i pīhaʻi iho i te hopeʻaraʻa o teie matahiti. Teie nei, e ui ia tātou ē, ʻua ravaʻi ānei tāʻu haʻamoriraʻa i te Atua i roto i te tāʻatoʻaraʻa o teie matahiti tā tātou i rātere mai. ʻAore rā, i teie matahiti i mua tātou e haʻamata ai te haʻamori i te Atua, haʻamāuruururaʻa i te Atua. Tē nā reira rā te tahi pae, ē? Nō te mea tē tiʻa ra rātou i terā taime hopeʻa nō te pureraʻa i te pō matahiti, haere ai, ʻāmui pauroa. Haʻamori ai i te Atua, i oti na te pō matahiti, terā hoʻi rā atu i te fare, ʻua toʻetoʻe roa te mau mea i faʻanahonahohia. Nō te mea, e haʻamanaʻo, e haʻamanaʻo na vau tō mātou metua, e Porotetani tō mātou pāpā. E haʻamanaʻo na paʻi vau i terā tau, mai terā hoʻi parau tā ʻoe e parau ra, ʻia tae ana te hopeʻa matahiti, e ʻāmui pauroa te mau tamariʻi, e i reira mātou e haere ai te pureraʻa. I te reira paʻi ia tau, e teie mahana, Papi Uiri, ʻaita e moʻe atoʻahia ra i roto i te ʻutuāfare teie mahana. E au atoʻa ia tātou, ʻeiaha atoʻa tātou e haere roa i rāpae au, e hiʻo atu ai tō rāpae au, e hiʻo atoʻa paʻi tātou i tō tātou ʻutuāfare ānei, ā? ʻAita ānei tātou e haʻamoʻe atoʻa. E haʻamoʻe atoʻa ra, nō te mea, e reo piʻi teie tā te Atua e faʻatae mai ra, mai roto mai ia Etera, mai roto mai ia Nehemia, te huru paʻi o te mau tamariʻi a ʻĪteraʻera i terā tau, ʻaita atoʻa ānei tātou e raʻehia ra i te reira mau fifi, ʻaore rā te reira mau huru i te reira tau i teie mahana, ʻere? Mai te peu ē tē fifi nei tātou, nō reira paha ʻo Ietu i te taime i parau ai, e haere mai ʻoutou iāʻu nei, te feiā atoʻa i haʻarahi e te teimaha i te hopoiʻa. Tei iāʻu nei te faʻaoraraʻa ia ʻoutou. Eʻita ʻo mea mā e faʻaora ia ʻoutou. Nāʻu rā ʻoutou e faʻaora. Mai te peu ē, e niuhia te taʻata māʻohi i teie mahana, e niuhia terā parau, e feruri rātou. E feruri rātou ē, ʻo Ietu paʻi terā e parau ra. ʻIa au i terā parau tā ʻoe e faʻahiti ananahi ra, e toru paʻi mea e vai ra i roto ia Ietu. Tē vai ra terā parau ē, ʻo vau te ʻēʻa. Tē vai ra terā parau ē, ʻo vau te parau mau. E tē vai ra terā parau ē, ʻo vau te ora. Mai te peu ē i roto i teie e toru taʻo i faʻaʻohipahia e Ietu i tōna tau. ʻAita atoʻa ānei te reira parau e faufaʻa ra nō tāua i teie mahana. ʻEiaha atoʻa e nō tāua anaʻe, nō te feiā atoʻa paʻi e faʻaroʻo mai ra i teie faʻaitoitoraʻa. Nō te mea teie faʻaitoitoraʻa, e ʻere teie faʻaitoitoraʻa nō te mau taʻata nō roto i te ʻĒtārētia Mahana Hitu. E faʻaitoitoraʻa teie tā tātou e rave nei nō te taʻatoʻaraʻa o te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai ra. Teie nei, tei te faʻaroʻoraʻa paʻi ia tātou i teie mau piʻiraʻa nō ʻō mai te Atua ra, e nehenehe ai tātou ʻia haʻapaʻo, e rau atu ai te haʻamaitaʻiraʻa tā te Atua e haʻamaitaʻi mai ra ia tātou nō niʻa iho i tāna parau. Nō reira ʻoia, ʻo Etera e parau ē, haʻamanaʻo iho ra ʻoia i te maitaʻi rahi o tā te Atua, ʻo tei fāriʻi ʻia hoʻi mai i tāna mau tamariʻi, tō rātou mau fenua ʻāiʻa. E mea maitaʻi roa, nehenehe ā tātou e parau ē, e Atua maitaʻi teie. E te faʻahiahia, ʻAita e nehenehe e parau ē ʻaita. ʻUa ʻitehia te tururaʻa a te Atua i tōna nūnaʻa mai te tau mai, e tae roa mai i teie mahana, tē tauturu noa ra te Atua i tōna nūnaʻa. Mai te peu e hiʻo paʻi tāua i te huru o te oraraʻa o ʻĪteraʻera i tōna pārahitiraʻa i ʻAifiti. 430 matahiti te tāviniraʻa i ʻAifiti, mea huru ātea atoʻa terā. ʻUa hinaʻaro te Atua e ʻāfaʻi i teie nūnaʻa tōna i te hōʻē fenua, e ʻo rātou iho te Fatu. E rāveʻa rā nō te taeraʻa i te reira fenua e ʻo rātou iho te Fatu, ʻeiaha e haere mai terā noa e pātia te rima i roto i te pūtē. ʻEre? ʻAita, e au i ʻohipa. E ʻohiparaʻa o te faʻanahoraʻa ia te Atua, i te ʻohipa nō teie mau taʻata, ʻia nehenehe rātou ʻia pārahitiʻa mai i te fenua i Tanaana. E tō rātou faʻaineineraʻahia e te Atua, e 40 matahiti. Mea ātea terā. 40 matahiti tō te Atua haʻapiʻiraʻa ia rātou, e te vāhi peʻapeʻa. Haʻapiʻiraʻa, te faʻaʻoromaʻi-atoʻa-raʻa. Faʻaʻoromaʻi-atoʻa-raʻa. E te vāhi peʻapeʻa tāʻu e ʻite ra, e au ē, te tahi noa atu taʻata tei tei faʻaroʻo i te hinaʻaro o te Atua i roto paʻi ia i terā e iti roa. E iti roa. Teie nei e rave paʻi tāua i te reira nūmera i teie mahana. ʻO terā noa ia te nūmera tā te Atua e fafau, e nehenehe tātou ʻia faʻaorahia nō te mea, i roto i teie rahiraʻa taʻata o te, nā roto mai te tītīraʻa o tō ʻAifiti, e tae mai i Tanaana, terā noa ia e 2000 taʻata riʻi i mua i te aro o te Atua, tei riro i taʻata parau mau, parau tiʻa. Nehenehe ia parau ē, nehenehe ia parau ē, teie nūnaʻa e pārahi ra i roto i tō tātou fenua ʻo Tahiti tāʻatoʻa. E au ia, ʻia faʻaitoitohia teie mau taʻata nā mua roa e tō, e Papi Uiri. ʻIa nehenehe faʻahou, ʻia vai faʻahou terā ʻatiraʻa pāpū e te Atua. ʻEiaha noa paʻi ē, nō te taime poto noa, nō te oraraʻa paʻi tāna e ora nei, nō te mea, pauroa hoʻi te mahana, e hōroʻa noa mai hoʻi te Atua terā hau ʻāpī. Tātou i te pauroa o te mahana. Nō reira ia teie pure tā Etera e tāparu ai i te Atua. Nō teie hoʻi mau tamariʻi i rave i hahi e, i te ʻohipa a te Atua, e te ture a te Atua. Haere ā tāua i mua, nō te mea, tē piri atu ra tāua i te hopeʻaraʻa o te hora. Tē nā ʻō ra paʻi, e hiʻo rātou i te fifi rahi i teie ʻohipa, nō te mea, i roto paʻi, mai tā Iehova e parau inanahi ra e Papi Uiri, i roto paʻi tō tātou ʻutuāfare, te faʻaroʻo, te ʻutuāfare, te fētiʻi, e tae noa atu paʻi te mau tamariʻi atoʻa e haʻati mai ra i tō tātou oraraʻa. E aha te mea tā tātou e faʻaitoito i teie mahana i roto i tō tātou fenua e orahia ra e tātou. Te parau ra paʻi perofeta Itaia ē, ʻeiaha paʻi ʻia moʻehia ia tātou te puta ture a Iehova. ʻEre? Mai te peu ē, tē tāʻamu tāmau ra tātou ia tātou i niʻa i tō tātou Atua. ʻEiaha e tāʻamu noa mai terā. E au ra ʻia haʻamanaʻo tātou ē, te parau ra te Atua, ʻeiaha ʻia moʻehia te puta ture a te Atua i roto ia ʻoe, i roto i tō ʻoe oraraʻa. Tā tātou ʻohipa, nō terā, te heheuraʻa ia i teie parau. E nā roto i tō tātou heheuraʻa i teie parau, e nehenehe ai te Atua ʻia tauturu mai ia tātou, ʻia nehenehe, ʻia ʻāhia atu ā tātou i te parau nā te Atua tā tātou e paraparau nei. Mai te peu e faʻaea noa tātou mai terā, haere noa tātou i te pureraʻa, nā te mau ʻorometua e haʻapiʻi mai ia tātou, ʻaita rā tātou iho e taiʻo ra. Te reira, te reira te... ʻO e mea tāʻu e hinaʻaro e parau ia ʻoe, māmā Ana. Terā tau ā hoe vaʻa noa ai mātou. ʻIa tae nei i te poʻipoʻi dimanche, haere mai mātou i te pae fare pureraʻa Poroketani i Pāʻōfaʻi ra. ʻAire paʻi e tīaʻi ai ʻia complet mai te taʻata, faʻareva ia vaʻa, complet mai, faʻareva ia vaʻa. E ʻite ʻoe i terā mau taʻata i pārahi nei i te patu. ʻEre. Hōʻē mea, ʻaita e vai ra i roto i te rima. Tē vai ra rā te pūʻohu taho i te moʻehia. Te reira ānei te mea tā tātou e rave i teie mahana? Te reira paʻi ia te manaʻo, haʻamanaʻo noa. Tē piri atu ra tāua i te hopeʻa, nō reira, e pūʻohu poto noa i tā tāua haʻapiʻiraʻa, nō reira māuruuru maitaʻi, e Papi Uiri, i roto hoʻi teie mau faʻaitoitoraʻa tā Etera, i roto hoʻi tōna nūnaʻa, ʻia nehenehe faʻahou paʻi tātou, ʻia ʻati pāpū noa tātou pauroa te mahana, i roto i tō tātou oraraʻa, ʻia faʻaitoito, ʻia haʻamaitaʻi faʻahouhia te mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei ia tāua i teie poʻipoʻi, ʻia maitaʻi ia ʻoutou i roto i tō ʻoutou ʻutuāfare, e faʻaoti au vau tō tāua pureraʻa. E tō mātou Atua Iehova, haʻamāuruuru, haʻamaitaʻi ia māua ia ʻoe, i roto hoʻi i teie nei mau tuatāpaparaʻa, e faʻaitoitoraʻa ia mātou, i hanoa, i roto noa i te ʻĒtārētia, i roto atoʻa rā i tō mātou nei ʻutuāfare. ʻIa nehenehe tā mātou mau tamariʻi ʻia hoʻi mai i niʻa i te ʻēʻa tiʻa. E tō mātou Atua ē, māuruuru, e ʻia vai mai ā tō ʻoe here, tō ʻoe aroha i roto i te roaraʻa o teie mahana, pure atu e mātou ia ʻoe. ʻĀmene.